matam amada khun amada machin manau nupi ahum lerami. Nupi ahan adugi mingna Sanahanbi, nupi yaima dugi mingna Sanayabi, atombi dugi mingna Sanatombi haina kaurami. Makhoi ahumgi apokpa apupi anide taibang pal thadokre. Sanahanbiga Sanayabigade thabak khara talami. Imungi thabak ayamba Sanatombi ne taurami. Masaksu Sanatombi ne hena phajarami. Nungthilgi matamni Sanahanbiga Sanayabigado tumduna lerami. Sanatombi madi phi saduna lerami. Sanatombi madi ngehakta pothajaramde. Sanahanbiga Sanayabigado hogottuna mapana thuglei. Sanahanbi Sanatombi da yengduna Atombi isebu singju yam chaningine nangbu singju kita surugero moroka khara sana. Hoije ai surugi. Asi hayuna Sanatombi do imungda singju suba changkirami. Sanahanbiga Sanayabigado nusayayuna lerami. Sanahanbina yaima kokse hakat jabana lori hikpiga lebra amukta yenguse. Hoije ai yenge. Sanayabina machegi masamdo haidok haidokduna yengli. Iche jobi hikpi achokba ma phare. Kare amukta yenge. Sanayabina hikpi dubu macheri yenghali. Sanahanbina sina nidana aigi kokse hakat jaribase. Iche hikose am leye. Amukta ne loina phadoro. Nangi amukne kaibige. Asi haiduna mache manau anido hikpi kainarami. Sanatombi masu singju subuloiduna puthorakle. Iche chobe jeyai singju subuloide. Kare singju do hana mukta chaki. Yaima nakut nasaga do hamtokluro. Adugani singju se chanaba. Hoje chobe. Sanayabi do makut masa hamdoklunaba singju do charami. Sanahanbina Ekhoye to mina subasidi athok ne hek haukhre dako. Sanayabina adune je ekhoye tombisi singju subiyam nahi. Ado tombi hore ninga jasi. Phi aroibe singdo kaithel da thingalucho. Adugane nga lero. Oje direki. Asumna machin manao makhoi ahumdo wari sanaduna singju dubu charami. Somna ne ningthau puremba magi mantriga wari sanarami. Mantrina iningthau Lebak asina maharani yaudana panbasi nungaite. Aduna iningthau athubada luhungnaba tausi. Karamba lebaki Rajkumari pambage nanai de haibiu. Nanai pauta thienjage. Ningthauna Mantri Aidi Rajkumari pamde. Pukchel singbi aigi praja miyambu nushina loinagadaba icham chambi nupi ma pami. Asuna ningthauna Mantri da hairami. Nomagi numini ningthaudo saklotuna konungdudagi tholaklami. Ningthau asum lakpada Sanatombi mana isingpuduna laklibada urami. Ningthau Sanatombi bu ahanbu uba mikupta nusiba bhaurami. Ningthau Sanatombi manakta changduna isingkhajik tuthaki haibabu yagadra. Sanatombi madi ningthau ni khangdabanina asum naire. Yani ebo thakpiyo. Asi hayuna isingdu haiduna pithaklami. Ningthau masu mabuk to pena ising adubu thaklami. Ningthau no phet tawduna Yam nungari. Ichana ngasina bungi khorang basibu kokhanbiri. Ichangi laman kari na singadabano khangdre. Ibo kari gilamano ibungi khorang budo kokhan bangam jabadi nachalegi laiba phabani. Ibo adudi nachalamu chalage. Ichani na aibungai ramani. Hoi chalo. Sanatombi su ising adubu pudo na chatkirami. Ningthau Sanatombi na chatkibado yengduna sumle hawi. Ihana chamjarabano magi matausi. Yengli makai pen banaide janging kharaga tawkige janging asida karigumba mana mai paklabadi maboygi nupi sojina oigani asi khaladuna ningthaudo konungda mu hankhirami asumna numit kharani amasu haukhre nomagi numini Sanatombi na kaithelda phi thiluraga halakpagi lambida puremba do leirami puremba Sanatombi gi manakta changaktuna ichan nahapu naha nongma aibu sing pithakhiba ichan duna tabro mani bo Ichal, aise ngarang dagi karigumbi amta charaktre. Jana ba yarabadi khajikta piramu. Ai chak lambana sigadore. Ibo, aidi chaba yabadi amta yaraktre. Ado ibo, sena si lausalo. Sena sina chaba yaba karino leiduna chabiyo. Sena sidi yamale. Adum lausalo ibo. Ado ibungi mingdi kari kauge. Aigi mingdi puremba kawe. Ichangi mingdi kari kauba. Ibo, aigi mingdi Sanatombi kawe. Asum
ngehak wari sanaduna Sanatombi su chatkri Poremba Sanatombi na chatkibado yengduna asum naije aigi changing asida mana mai paklabanina ma boygi nupi oragani asi khanna no phettawna Sanatombi na chatkibado yengduna leirami ningthau su konungda halakduna mantri ra sum nairami mantri leibak asigi maharani oigadaba nupi do leire nupi do ganano nanai khangjabu yagadra nupi do gaming Sanatombi haina kaw ore numidang makhoi memna chalusi phagani ningthau numidangi matamni Sanatombi na chak thongduna machimana ohum madu chak chaminarami chak tokladuna machimana ohum do wari sanarami ningthau ga mantri ga su thongnau mayadra leptuna makhoina sanari bo wari do tarami Sanahanbina inausa nakhoidi karamba nupa pami aidi leibak asige Sanapati gumba nupa pami mathawna leiba masak su phajaba Sanayaibina ijeidi leibak asigi mantri do pami masak su phajaba lausing su leiba atombi nangdi karamba nupa pami chechobe chiyai aidi highway kaida aina hairaga icheni naibu sojan nuknarakani noknaruyi hayo nangi apambado icheni na hayo hairabanina hairage aidi leibak asigi ningthaudo ina pami manawgi wado tabada macheni do noklami Sanahanbi noktuna kahigino atombi nangna ningthau pami hairibasina anuburo chechobe aina ningthaugi nupi oradi maharani oradi lairaba kayagi mateng pangbasu ngamlani Sanayaibina atombi ningthaugi mangdine mangluranu aikhoi gumbi laira chutat nabi amabu leibak asigi ningthauna karamna pamdoino Sanatombina jeyaina hairibado yamna chumi ado nanawna khanjabado haibani makhoi ahumdo warido sanaduna leirami ningthauna mantri makhoi machimana ahumsi hayema konungda ko phagani ningthau adudi konungda lesira asi hayuna ningthauga mantri gado konungda hankhirami mathangi numitni ningthauna makhoi machimana ahumbu konungda kaurami makhoi machimana ahum adusu ningthauna kawbaduda laklami nupi ahumdo ningthauna kawbaduda yamna pakatlami Sanahanbina iningthauna aikhoi chilaina ahumbu kawibabu kari takpigadabru ningthau nakhoi ahumna ngarang ahing sanabado tahore adugidamak nakhoi ahumbu konung asida kauribani nupi ahumdo pakhatpana yadre Sanahanbi makhutlonaduna iningthau aikhoibu amuktang hakpiyo aikhoibu sibagi danidudi pibigano ichine inaw ngihak pothabo ina phagi tawna zabani matung manaw amu hana haizararo iningthau Sanayaibina aikhoibu amuktang hakpiyo iningthau aikhoi lanjade Sanatombina iningthauna piningbadanido aingonda pibiyo aigi sini sadi pibigano ningthauna noktuna dandi nakhoi ahumak loina pigani lanmisa Senapati ga mantri ga kokthoro lanmi sing adusu chattuna Senapati ga mantri ga kaurami ningthauna nakhoi ahumgi dandi haibabu Senapati ga Sanahan ga luhongadabani mantri ga Sanayaibi ga aduga Sanatombina aiga luhongadabani Sanahanbi ga Sanayaibi ga di ningthaugi wana tabada yamna haraurami ningthau Sanatombi ni yengdana Sanatombi nangdi haraudabra iningthau aidi lairaba machani adugi sumathakta ima ipasu leitre iningthaugi oibada matik yamna chade nangna matik chade khalabasu aigi oinadin nangondagi hena matik chaba amata leitre haina khallibani Sanatombi masu ningthaugi waru tabada no phet tawzai asumna machin mana ahum nupi ahum ado nongmada pulap lohunglami ningthauna Sanatombi bu maharani phamthon haplami ningthauna maharani bu yamna luna tawrami sening chaning maning tawhalami Sanahanbi ga Sanayaibi ga do ningthauna Sanatombi bu luna tawba ubada yamna kalaklami Sanahanbi ga Sanayaibi ga do wari sanarami iche chawbe aikhoi tombidi aikhoi ni degi hena nungaina leikre iningthauna ne sening chaning ba maning tawhanduna kayada nungaina leiriba aduga aikhoi nupana si matang pami hairubada se leiga leitega tawduna dom lei aduni yaima aikhoi tombidine maraibak thamban satkre aikhoi ani dagidine mana hena nungaina leikibase ubada aidi yamna sauni aduni magi Sanapayuduna ne leiriba singado mache aikhoi da supibi ai habanida
mabuk kaya phatriba angangno adubudune ise sobi thaina dagine aikhoi tombise mabuk amatom tawani asumna mache ani do wari sanarami mabuk phatraba mache ani do manaw nupi atombigi maramda phattana ngangnari asumna matam khara hokre maharani atombi do thaleplami ningthaudi maharani thaleple tabada harauzarami ningthauna maharani asumna hairami maharani sidagidi wakal nungaitaba khanbe yadre wakal nungai ba khanduna legadabani oi ningthau ado iningthau nanai nubi wafam amata haisage kari wafamno hayu maharani hekta hayuni nangi apambado nangi apamba khuding aina soidina pigani leibak asida leiriba sumpham numpham leitraba nupi singsina sanaba phisa khola mamamta pibiyu thabakti suningba phisa goldi leiba ngamjada mi kyama aikhoi leibak se leiri ningthau ngayak wakhan khali aduga hairi maharani nangna hari mu wafamdo yamna phaba wafamni athuba matamda yenthoknaba tawraki nangbo aigi oina phangjabase aigi laiba phabani asumna wari sanarami ningthongna sanatombi gi mase ani do sanatombi jackson senabinaba hairami sanahanbi noktuna iningthau inawbu senabadi mache aikhoi gi ithoni madugi damakta iningthongna karimta wabiganu aikhoi senajage asumna aphaba saduna wa kaya ama hairami ningthausu mache ni duna kari khali haiba khangdabanina mache ni dubu thajarami matamna sum haukibana maharani sanatombi su makum matha suraduna angang unanaba tawrami sanahanbina amaibi du da sen khara piduna amaibi hore ningthauda maharani hodong asiba ama oina pokle haina haigadaban ining thongna khanglaklagana karam tawba khangloi adugidine nang karimta pakhatkanu aikhoina ne singani asumna haiduna maharani atombi do masanupa amaga nupi amaga phaibok poklami sanayaibi do mamai mamit isuk suk thana thoklei itei maharani angang unarabra ining thau unari aibu waphamasibu karamna tamgadoino khangdrene tawrise kari waphamnoi teima ining thau atombi do hodong masiba ama oina pokle ningthawa do tabade yamna ngaklami gari noi tema mina ba hodong asiba po e haina harisibo masibo oibe yaba warani iningthau aina haribase asengbadi aikhoi tombigi kari mapap leibagi no khangdi hodong oino pe waphamase leibak miyamna khangkhrabadi iningthaugi mai thampham leiraroi atop leibaki ningthau mayamgi mamangda chopai kaiba nangbadi soiraroi ningthaugi mabukning onaba wa kaya ama haizalami ningthau sauna hodong pokpi maharani do mapunsi su pakaisum sangda thamgani aibu chopai kaiba nanghanba ningthau adu sauna maphamadu dagi chatkirami ningthauna sauduna chatkibada ubada sanahanbiga sanayaibiga do yamna haraurami ningthaugi yathang inna maharani sanatombibu kaisum sangda thamlami athengba ahingi matamni sanahanbiga sanayaibiga do angang amamam pamduna konongi mapana thoklei makoyani na chatkibado lanmi amana uraduna makoygi matung inaraklami sanahanbiga sanayaibiga do umangda laktuna angang anidubu sa kaigi chinjak oinaba thamamduna chatkirami lanmi du changaktuna angang anidubu pukhattuna mayum tamna puraklami lanmi adugi ming iboton kaurami iboton magi nupi bu kaurami nupi tabro mi nambo thongsam tangdo laimaton masu taraduna mamang thongadu hanglami mapuraiba ubada ngakna nupa kaino ahingna sida tawbirakliba sibo karaidagi angang no sina nupa nangna purakli sibo nupi imungna jangsi adugane wari bumba ailirage asi haiduna matai manaw anido imungna changlaknami nupi angang mabuk lamba malini he sangomdo amukta sembiu oi nupa aine sangom semlugi laimaton du sangom semba changkhirami sangom semba loiduna puthorakduna angang anidu da ilami angang anidu su sangom adu thaklabada tumlami nupa angang ani sibu kanagi machano mama angang ani si leibak asigi ningthogi machani asi haiduna thokiba pumba magi nupi da lerami mama aikhoi leibaki maharani do kaisum samde thamkhre adudi nupa angang ani si ningthogi manakta puduna asengbado hayoba pharoidra
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯊꯥꯖꯒꯁꯨ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯊꯥꯖꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯊꯥꯖꯒꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯁꯔꯤꯛ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯁꯔꯤꯛ ꯁꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯄꯥꯕꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯪꯉꯨꯗꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯟꯒꯁꯦ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥꯗ ꯋꯥꯂꯣꯠ ꯄꯤꯒꯅꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯆꯟ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒꯕꯨ ꯈꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯂꯧ ꯀꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯌꯥ ꯇꯤꯛꯂꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯅꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯏꯆꯟ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯇꯥ ꯊꯦꯝꯕꯣ ꯑꯩ ꯇꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯇꯥ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤꯕꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ ꯇꯥ ꯊꯦꯝꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥ ꯊꯦꯝꯕꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗ ꯉꯥꯡ ꯂꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅꯦ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯁꯟꯊꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯃꯒ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯂꯪ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯩꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯅ ꯐꯩ
Isanabune haini hairabadi imane lang lege. Oi ma. Sak to loirabadi ne thina batau. Ima sune kaithel saktoini. Nang tasawgidi ne kupsalaga thambiyu. Labukta chatkibani. Oi ma. Thajadu chak to thiduna. Mapaga mamaga makhoi ahum jarami. Ibotona. Isa tombina thongba hangam thongbagi khuhau asidi kari khuhau no. Hawi moi mapa isana bu thonglabadi thom thakcharsune hawi. Mamaga mapaga anido wada tabada thajadu noklami. Nomagi numini ibotona masanupa parida asuna hairami. Ibagi pari hauzik konungda senapati gi pham hangdana lei. Khara leirabadi senapati thirakani. Maduda nang yaudaba yadabani. Oi baba, nangna konungda leiduna nahak ase ningthau amadi maharani gi masani haiba tapna tapna khanghangadabani. Ibotona masada wa kaya ama sinarami. Pari masu senapati khanbagi changing aduda masu saruk yarami. Miyoi ani khanduna thang chaina hali. Maduda ngamba aduna senapati pham hapkani haina hairami. Ningthau puremba masu kumhai adubu yengbagi damak phamduna leidi. Pari su thuklei. Pari bu ubare ningthau purembado masada karino mama phawgum tawrami. Pari magi lamba tawriba nupa aduga thang chainarami. Changing aduda pari na ngamlami. Mathang lamba tawrakpada pari na mai paktuna senapati pham haplami. Ningthau na pari bu manakta kausinduna. Nupa masa, nangbu kanagi masana, yengbada natik na thawna leina sui. Iningthau, aigi apupa pokpidi masak khangjadri. Aibu chawnabu yokpirakpa aigi babagi mingna iboton aduga imagi mingna leimaton haina kawi. Ningthau pari na hairakliba no tabada yamna ngaklami. Ningthau noktuna hairi. Nangbu ngasidagi senapati phamthol haplabani. Pari ado ningthau bu kharum jarami aduga chatkhi. Ningthau na mantri bu manakta kausiladuna asumna hairami. Mantri, masigi nupa masa ase kanano karino munna thigalo. Mabu ubada aigi isada karigumba ama phawbugum tawi. Phagani ningthau nanai thigatchagi. Sanahan biga sanayaibiga do araiba sanalikon mayam ama sijanduna asumna hainarami. Sanahan bina yaima yengoto aina siriba lik ase nakhoi nataina aigi ne haiduna saraklibani phajadra yengo. Phajai jijawbe nanawgi khujire sisune nanaw nupana sabiribani phajadra jijawbe phajai adu yaima akhoi atombi gi masa phaipuk ani do akhoi ani na umangda hon toklubado kana su khangdre ko. Oi khangkhidre jijawbe aidi khangkhidra haine pakhat urabadi adu bu khangkhidre akhoi atombi nungbune nungaidi maran su leitena punsi chupa kaisum sangna leiba. Aina ngaklibadi ining thawni minabu hodong pu e hairiga thajariba ining thawse pangdi pangba sanita. Asi haiduna noklami makhoi anina wari sanaribu warido manai nupi amana taraduna ningthawda wafam pumba tamlami. Ningthaw mai hauna saurami khudak aduda sanahanbiga sanayaibiga bu kaurami makhoi ani sulaklami. Sanahanbina iningthaw aikhoi bu kaubibu bu kari tapigadaba. Ningthaw sauna aigi isa phaibok anido karaida thamkhre hayo aigi isa phaibok anido karaida thamkhre. Sanayaibi ningthawna asengbado khangduna lerambaduda sanayaibidu phakatna iningthaw karaidagi isa phaibok anino ningthawna haibiribasibu karino gyan taba ngamjadre. Maharani na pokhiba angang phaibok aniduni aina nakhoibu atuk thazaruraga atuk yamna engonda oidaba ngangba nakhoina hodong oina poki haibada aina thazakhibani aduga nakhoi anina ningthaw engonda minamba. Sanahanbi kaptuna iningthaw aikhoi yamna lankhre aikhoi bu amukta ngakpiyo aikhoina wakhan thelubadagi atomina pokpom achado hodong oida poki haila haikhibani. Asengbadi iningthawgi ichanupa amaga nupi amaga poi aikhoina atombina nungaina leiba ubada kalaktuda pokpada ngairiba angangani dubu umangda sakaigi chijak oina bahaituna hudoktuna thamambani. Iningthaw aikhoigi irase amukta ngakpiyo. Ningthaw sauna nakhoi ani bu ngakpiba nakhoi ani di maikni narem khaki nanaw nupina pokpa masa phawba umangda sakaigi chijak oina ba hundokpa ngambi nakhoi ani bu aina sibagi dandi bigani.
Sanahal Sanayabigado Lale Haiduna Haijarami, Adobo Ningthona, Lanmising Aduda, Makwe Nibu Putokina Bahirami, Tanzana Sanatom Bisu, Keisham sang the Gitolaglami. Sanatombi Makutlo Laduna, Iningto, I get Jessibo, Mukten of you, Makwe Nibu Sibagi than Nidudi, Kakpi Bigano. Maharani, Nangina Chi Anisina, Gritorami Heba, Nankanglabra. Pomnam I dowry. I get the Anise, nothing I can isolate. Iningto, I get Jenny Tawai the Diamuk, the can be. I see Haidana, Makonkonduna, Jeremy, Ningtona Maharani Bu, who got Pidana. Maharani, I na Quibu Sibagidandi Peter. Adobo, Nakoina Toruba sing Adugidandi Oina, Napunsi Supa, Kaisum Sang the Tangani. Lamisa, Makoyani Bukasum Sang the Tamu. Lanmi sing Adoso, Sanahal Biga, Sanayai Bigado, Puduna, Chetkirami. Ningtau Maharani the Yingduna. Maharani, I book Tangapu. I am the land crack. I give it na Udana, Mina Haiba Wada, a chumbani Kanduna, Lanzadrabi Nambu, I know than the picre. Iningtau, Nanainu Bida Domna Haibigano, Nanainu Bina, Iningtau the Waro was sounding but Amatalate. Ningtau Paribu, Ningsingi, Masada Chingna Basuparoglami, Ningtauna, Lanmi Yamako Sinuna, Asum Nairami. Lanmi, Iboton do Hosik Muk Lak the Baya behind a Pau Taco. Pagani Ningto. Asum the Pau, Taduna, Lanmi Iboton Sulaklami, Lanmi, Iboton, Ningtau Ubada, Makok Nona Kurum Jeremy. Iningtau, Nanai Abuko Bibu, Karika Piadaba. Iboton, Aina Nambuko Woody, Atai Kariki Sunati, Nangina Sa Anido, Kanagi Masano. Iningtau, Karino Takpidi Basibo. Aigi isampu kanagi masano haina hangbiri basibo lanmi boton asembudo hayo senapati parina nahak asimagi apokpa mapanate haina hairam laban chummi iningthau aigi isa animak aigi apokpa isa nate noma maharani gi masi anina umangda angang ani khak hundok lamki angang ani dubu aina isa sakne yoki ningthau ga maharani gado amana amade yengne ningthauna Adu oirabadi pariga thazagasi ai icha lanmi baton wafam masina han makai engonda haidrba karigino hairuraga isani bu pattanungda thokadra khanbana nanai aina haikidabani madugidamak ai bungakpiu iningthau Maharani na iningthau ai isa anigi masakto yamna yeni isa anigi manakta jase iningthau Maharani na asumna haibadagi ningthau ga Maharani gado Iboton yum the laklami, Iboton na Pariga Tazaga book of Tole. Maharani Sanatombi, Machani Bumatara Chena Konduna, Capturami. Imagi Pari, Imagi Taja, Imana Nebaktivo Oirubana, Ichani Bunakut Bagam Kitre, Basigi among Nakoeni, Imabu Arokanuko. Parina, Imam Maharani, Nasanin Imada Waruba, sounding Bamatalejade. Maharani Mamikagi Mapitana Ngasi Ichana Imako Basitabada Ima Pele Lao Konum Jesse Lao Imaga Konum Pundatese Ima Maharani Ekoi Bujauna Yopi Kliba Ima Pabo Tadokuna Equichet Pangumloi Ningtau Iboton the Yingduna Iboton Ekoi Puna Konung de Rasi Iboton the Lamagat Suyaduna Konung de Rabi Ningthau Purembana Paribu, Lohonaba, Hodokpada, Parina Laisabu, Mana Pamzabado Hairami, Ningthau Maharani Jatuna, Laisabu Ras Kumar, Pariga, Lohonaba Hairami, Laisasu Harauna Yarami, Asumna Laijaga Parigasu, Lohonglami, Tazasu Ras Kumar, Amada Lohonglami, Asumna Nungaina Pankirami.